Кортамс свал ули мезде. Сёрмадсь сон пек ламо виев произведеният. Течи од ломантне вана невтить сонзэ истямо ёнксонзо. Паякиньдяк ули ещё мезе ёвтамс? Кинь ули Мероприятие. Саша? Шумбрачи весенень ёвтан. Течи чись истямо пек паро тень коряс. Эрьва сельстэнек важоди эрьва чи. Важоди рунгосо, важоди превсэ пек ламо. Весе важодтянок, чийтянок, чийтянок и лиясто минь стувтанок важодемс оймесэ. И вана Александр Васильевичень сёрмадовксонзо сынь минек кармавтыть важодеме оймесэ. И ламо чокшнетнестэ, зярдо мон пек ламо важодян превсэ, рунгосо, мон сан кудов, ловносынь сонзэ валморонзо, путсынь сонзэ течи путнесь и чары пластинкась, и сонзэ моронзо путсынь, и сестэ карми оймем важодеме. Истят сюкпря Пазонтень минек эрзянь раськенть ули истямо ине ульнесь инеяк уле истямо ине эрзянь ломань, конатась кармавты минек важодеме ойменек. Бути превсэ ды рунгос важодтянок, минь ёматано. Бути карми важодеме ойменекак, сестэ минь карматано эрямо седе тов. Мон пек ёвтан сюконян модас, весе ките чокшнень пурнызе течи, ките чесасть. Мон истя пек эзинь анокста, сельмень икелев понгсь сонзэ сёрмадовксонзо, од иень каршо кемематне вельмить. Од иень каршо кемематне вельмить, учат уцяска поротонть икеле, талномась мелень. Седеесь эзь кельме, ансяк сон теке мезде-бути пели. Талномась мелень, аламодо олась. Менелень каршо ашти оймесь штадо, пурны од валдо. Косо мелень толось? Шашки сонзэ а мезень теемадо. Тагод вармат вешкить рангить вельксэть, тагод корёнт нолдневель кенярксось. Капшат тееме од эрямос эскелькст, стувтомо иенть, кона ризксэ карксась. Од ие каршо кемематне вельмить, учат. Мезе, теде тонськак а содат? Кенярксось вейке. Седеесь эзь кельме, ды зярс виеват, манчевицят, одат. Мон весенень арсян важодемс ойменть лангсо, сюкпря Александр Васильевич Араповнень, сонзэ улеманзо кис, кона кармавты минек важодемс. И арсян, зярс минь важодтяно эсенек ойменек лангсо, зярс минь и виевтянок, и одтанок, и весенень арсян од чи, виев чи, и седе икелев молема эрзянь раськентень ки. Сюкпря. Эрзянь цёра, кона вечксь эсь ёнксонть, эрзянь келенть ды тиринь кудонть, эсь масторонть, тештетнень ды ковонть малавикстнэнь, ялгатнень, пазонть. Косо тон ней, эрзянь цёра, косо? Кува тонь яннэть ды кить ютыть? Кувакасто косо морот морсят, кить тонь паро мельсэ кулсоныть? Вай, а шкасто эрямот керявкшнось, а шкастонзо толбандят тонь мадсь. Свал седееть ульнесь келес панжозь, ламонень эсь лембензэ явшась. Ансяк содак тосо, ансяк содак, тонь парот минь тесэ пансинек. Валдо стихеть, седейс токить конат, сыця шкас оймесэ кандсынек. Монень паро, што мон Александр Васильевичень содылия эрямо шкасто. Сон сакшнось минек Дубёнской районной библиотекас, мон косо важодян. Ульнесь минек вастовоманок клубсо, музейсэ. Икеленек ёвтнесь эсензэ эрямодонть, ёвтнесь стихтнеде, морась паро моронзо. Стихензэ истят парт и валт, мон арсинь, вай, кода сон эрзякс паросто сёрмады, хоть вейке стихке или сёрмадовкске ёвтнема мезеяк сёрмадомс. Ютась иеть, карми сёрмадомо ёвтнема, стих, и те стихесь эрзянь цёрась. Мон алтыя сонензэ и ёвтан сонензэ сюкпря, сон монь тылкадимем сёрмадомо эрзякс. Инеськеть, Юрий Павлович, ёвтадо, паряк минек вастовомадонть, кодаткак мельть-арсемат, паряк Александр Васильевич, паряк истя жо вечкевикс валот. Ванна Дубинька Мовань марто вастовинь, ветясь.